purisadaya, na ca sabbattha jayati. Yattha so jayati dhiro, taṃ kulaṃ sukhamidati. Ecche October majo 25 tarik, sonibar din, 2024 ingreji, 25 ingreji, Malsuri Monatek Monanando Bono Biharot 25 hebor subo mohapholdayok Kothin Ciboror bille porbot. Toma sidu Buddhogonor, sotpurusgonor utpottir gunohoda ebong Tribidya Suttobo alochona guribatte dangor. Alochona guribar agedi bego alotte soron gorongor sei Mohakarunik Tothagoto Orohot Sommok Sombuddhogonor ononto gun, dhormor ononto gun, songhor ononto gun. Se poredi tomar amar bekkunor porom kolyan guru, ama ei Hilsa Didangot pittimit ajol moulik khati Buddho dhormo punojagoronor mukpatti, jar obodan tomar amar bekkunor jinghani opromeyo oporisim. Sei Jagat Durlob Orohot porom pujjo Bonobhanter ononto ononto gunorasi soron guri kritoggota sroddha huji gyan boron mondoi ju ju guri bondona janangor. Ar ecche mohoti punyo holabot bibhinno hiyangottun tugeye bhikkhu songhor moddhomuni ei punyo onusthanor nanu guroi mo probojja jibonor ottonto kolyan mitro ebong hojpeye gompeye sroddhabhajon tomar amar bekkunor porom pujoniyo sroddheyo Anando Mahasthobir Bhante mohodoyor proti sroddha boron kritoggota chitto loi ju ju bondona nibedon gorongor. Se poredi bondona janangor probojja jibonot bohu bojor bepi ek somare royei, ek somare elong, more hitokami, mongolkami, subhakankhi, porom sroddheyo Santopriyo Mahasthobir ebong bondhubor porom sroddheyo tomar amar bekkunor pujoniyo Arjodip Bhante dagire sroddha boron mondoi ju ju guri bondona nibedon gorongor. Oporopor Ayushman Bisuddha Sar Bhante bo, Priyo Tissa Bhante bo sumutto gunottomo punyokhetro pujoniyo bhikkhu songho, durottun hayottun ei punyo holabot tubeye sroddha bola mai murubbi, upasok upasika lok, toma bekkunor ei durlob dol mane jinghani, durlob dol probojja jinghani, sil somadhi progga loi, dan sil bhabona loi poripunnota oinei, sukhomoy sarthok obalot jike phul pudok, kothin cibor danor supholani nirban no jana obodi protiti jormot lab ok. Pittimit Bangladeshot ama ei Hilsa Didangot jadimadi suk santi protistito ok. Tomar hojpeye po saba nadin pudin gorba gorbigun lega porai, sikka dikkai, uccho sikkai sikkito oinei manujor moto adorsoban geni guni manuj odok, sotputro, suputro, sukonya odok, tumiyo oi paro. Bekkunor nirogi jibon, susto jibon, sugor jibon, dirghayu jibon, nirapotta jibon lab ok. Buddhor sason, porom pujjo Bonobhanter onusason din din uttor uttor unnoti sribriddhi ujjol alokito ok. Ei baledi moitri prarthona, Buddhottun, dhormottun, songhottun, porom pujjo Bonobhantettun bor prarthona magi dinei, bhikkhu songho toppettun, mo pokkottun kritoggota boron moitri chitto loi ashirbad prodan gurinei, sotpurush jonmele ukko jat ekkan dej, Buddho kortik proshongsito suk santi hene oi, sei aloke alochona, sei somare Tribidya Sutro bo alochona gurim. Ei dibe prosongo lonei alochona gorongor. Sroddha guri sunite batte binito bhabe bekkunore hujuli gorongor. Sadhu, sadhu, sadhu. Upasok, upasika lok, bortoman pittimit manuj agedei 820 kotir moto. Dej agede 200-tano ugure, jat agonde sombhoboto 1000-o ugure. Sedokkani dej pelenei, sedokkun jat pelenei, pujjo Bonobhante je ama jadot, ama dejot jormo loye, iyen je homma bhaggo, homma dol hobal. Ami judi se bhaggo hobalan judi bebohar guri jani, ama jinghaniyan ar pije pije sana puribo ar. Buddho hoye, Buddho dokke mohapurush, uttom purush, durlob. Tara bole jidu sidu jormo grohon no goron. Hintu je dejot, je jadot jormo lon, se dejchan, se jatto suk pai, somriddhi oi. Somriddhi bolte hi bujai? Jiyen goro, jiyen doro, siyen oi de. Te ekke proshno ejer, ama dejot, ama jadot pujjo Bonobhante jormo loye, te ama jinghani hi endokke olo? O, proshno no ejeni? Eje o. Se proshnoan pujjo Bonobhante jokke eloni, Muni Swapan Babu, Sadon Talukdar, mui bhante loge elung, Proshno gocchon, pijor gocchon. Je, "A bhante, je dejot, je jadot, toma dokken bole mohapurush jormo lole, dej gang jador bole bale doi. Te amar sagala tige inikke hi durgoti?" Ecche goda pani enei, goda Changma jatto sitring batrang olong. Ek dak gelak hudu, bor porong, ek bak pelong idu. Idu agede siguno bag ode, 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 bag obar. Aji ecche pure dogo. O. Te ei durgoti, ei duk hitte oye? Te Bonobhante tara proshno uttore, tara proshnor jobabe uttor dilo de. Dol gurinei. Hotte Sadhan Talukdar, Muni Sobon babu, suno hor. Rogi, daru, daktor. Daktor je olode obiggo, proshikkito, sudokko ekko gom daktor. Daruano dol daru. Ekke hele gom oi. Changmane sen hi honde? Hele motamoti gom oi de ai de. E? Dore de ai. Daruan dol daru. E? He, pire daru ye song oi de. Tar poredi hotte rogibo. Te buje dilo. Mui olunge daktor, Buddho progapto gocche de, degedi jiyede, sari arjo sotto arjo ostangik margo protitto somutpad niti siyen olode daru. Tumi olode rogiun. Te ekke tumi moi doyeccho, tomare mui dol guri porikke gocchong. Rokkano duri don. Hadi piri. Te rokkan duri dinei doge doge daruani dilung. Ligi dilung. Benne dibicche bellak puccel. Puccel puccel guri heyo. Aro hejo mu baja poribo. Te ekke daru dilung, buje dilung. Hoyo dilung, tumi jodi se daruan budi gurinei honat thogoi, tebilo drawerot thogoi, no henei thogoi, toma osukkan gom obo ni? No obo do. Te ekke duchan har, hotte ai de, daktor jer daruanor na rogibor? Ta tumi hode, harobo rogi, ei harobo duchan. Duchan obode de rogibor do, ei Bonobhante hotte. Te Buddho kicche hoi jeye, granti dukto nischit. Je jadot, je dejot Buddhadi Mahapurush jormele suk oi, somriddhi oi. Te tumi do hoda no doror, hoda no manor, daru no hor. Te hene gom oba? Suk oide hamani no goror, somriddhi oide hamani no goror, hene somriddhi suk obo? No obo do. Toile hodan uttoran thik age o? Ei upasok upasika lok. Toile ikke amar Bonobhantere penei, lagot penei, suk pebar sele, somriddhi, somriddhomoy jibon obar sele, amattun daru ha poribo, Bonobhante hoda dhora poribo. Bonobhante hoda dhorile manile, se doge solile, ekke granti dim, granti jukto, phol obo, phol peba, suk obo, suk obo, somriddhi obo. De, te mui mone mone sinte gocchonge, janye poristiti udbhobo dosat, mui no dorangar, bito sontrosto noi. Hiya, Tripitok onubad oye, Banglandi, ekka ekka lega sikke, purile je buji. No bujileo bujonne manuj agon. De, opor dike pujjo Bonobhantere lagot peye. Bonobhante jotto prokar manjor jibonor somossa age, sei somossar somadhan pottan degei di jeye. Sutorang dorebar, mon durbol obar haron nei. Ami judi kine se doge soli, se hamani guri, Bonobhante hoye dode, mui iyen bicches jang. Tumi judi Buddho hoda dhoro, mo hoda dhoro, Buddho hoda doge solo, mo hoda doge solo, dole thei pariba, suge thei pariba, kichchu no obo. De, iyen hintu hoi jeye. Tomare dayok dayika, upasok upasika ebong debota une seba, dhormoye rokka goribo. Tumi judi Buddho doge, Bonobhante hoda doge judi toma jibonan hide porichalona goro. Ei somotte je je hodo sat, je je gotto sat, mui ikkine ar kompito nw onge ar, no dorang, mono duk nw ong. Arekkan mani loyong, jinghaniyan do kormo ugure nirbhorsil. Mui otide hi gocchong, bortomane hi gorongor, siyanor ugure mo jinghaniyan nirbhor guribo. Mui judi ajaro tomare sange oi, more so, more so, more so, tumi mor subidani goro. Hintu mor judi se bhaggoan, se punyoan no thaide oi, no obo do. Ar judi mui judi noyo sange oi, otit bortomanor punyo thaide oi, tomar loi dol hoda hong, dol bebohar gorong, punyoyo agede, hono poribo hissu. Gai gai tomattun ebar mone hobo, jebar mone hobo, dibar mone hobo de. Punyor shokti emon shokti, onyo shokti loi tulona gora no jai. Te senotte dorebar karon nei, duschinta guribar karon nei, monojog guri thebar karon nei. Ikke olode bana ami Buddho degedi je Bonobhante hoide je hodani dhora puribo de, se doge sola puribo de. Te mui do iyen bicches jang. Tumi tomare udahoron dinei tulona guri ekka rini so. Tomar dibe puo ba dibe ji agon. Ukko hoda dhore, ukko hoda no dhore. Ukko ullo, ukko ullo noi. Ukko gom, ukko bojong. Hare bej hoj po hode. Hare bej hoj pai je hode. Gom more se je hoj pai je. O. Te mui mone gorong ami jodi gom oi de oi, Buddho doge Bonobhante doge soli de oi, gai gai manuchun poriborton oba. Punyo thele de o. Te ki amar siyen no poribo de tobe. Gom bojong sinibar gunan abar tomar lagibo de. Gom bojong sinibar gunan no thele ulomoitto ole bipodot poribar, dugot poribar jothesto sombhabona. Te mui hommeni sornokaror ekkan dol tarar gun. Sonani porikka guribatte uggo tarar kosti pator thai. Je hono bhante ok, dayok ok, dayika ok, desi ok, bidesi ok, hone hi hodon, hone hi gotton, iyen judi tumi sinibar gunan no thai de, nirnoy guribar gunan no thai de oi, bhalo mondo, Tripitokko loi tumi porikka guriba de. Tripitokko sebagi, ullebagi, bidesi bhante, desi bhante, desi dayok, bidesi dayok, Bonobhante sisyo ba Bonobhante sisyo noi. Je hodani hodon, je hamani gorodon, binoy loi, dhormo loi asole sompritto age na nei? Sango hoda mil age na nei se bade? Mil thele thik age, mil no thele gor mil age. Gor mil thele thele sot bul age. Bul ole bul pode solile thele duk age. Iyan toma hoda, mo hoda noi, Buddho hoda siyen, Bonobhante hoda. Endokke gurinei tomar amar ei gunodhormo ani lab gora puribo. Karon Bonobhante lagot penei, mane jinghani lab gurinei, dol dol sujug penei judi, jinghani judi dol sujukkun hatchara guri, jinghani do borbad. O, te mui sende borbad no jai para, tumi ekkena jachai bachai, porikke nirikke bhalo mondo, ei gunan ekkena orjon guribar chesta goro. Pori hodaloi ok palle doctor degree, oi dia doctor degree. Hintu se bidire, gomo bidire bojong thai do. Ikke Bangladeshi bebsai no dokke ai de. Tumi do hobor no po, ekkene sibor beje uno osad oi jeyon do. Teja bojor, sombhoboto 23 salot Dhakat ama Bono Biharo egodabor uddesho gurinei ekkan Dhaka hulle une pinno soron onusthan gocchon. Te sidu 200-or odik songho danosto poriskar dan guriye data oyon. Te ami temmang sulok gurinei siddhanto gurilonge, dangor dangor hiyonganittun se osto poriskaro settun ami sohojogita guribo. Te mui ama kutirot tong, iya, Bisuddha ebong Bisuddha sir aro ama Sugoto Priyore. Sugoto ekkana siyode amar ponyaccho hono set obo kina. Ekkana parile gom siborani duk. Jokke sromonun noi issorot jeye, packet-to sele Thailand-di, bidire sele siboran Bangladeshi. Bekkani di lombori. De, gom gom siborani neyo. Te siyen jokkene hoyong, Santipuro bhante uggo hor. Tarar bole 200-or odik ekkere gom gom sibor elo. 200-or odik. Te siyeni ekkan olode se somoy 5000, 5500 tenga. Jene ami uri ai de, 5000, 5500. Te dayokkunor ekkan sulap, mane samortho porjaye ekkan punyo guri paron para, tara ekko sar don. Tara do sidu ekkan dogan age, o, dogan age. Te se doganot 5000 tekke siborani tara sot mulo 100-or odik doganot tara thoyon di. 2000 mone hoi. Karon dan guri guri aro loi loi aro dan dibakko. Dega gelo de amok obar moto ekkan ham oi jiyegoi. 100 ugure sibor beja jiye, sibor ala ja jiyede tara 10, 15, 20 an. U siborani hudu gelo? Je gom siborani age, nei di, siyeni. Te todonto guri guroi, jachai bachai guri guroi hobor pa gelo de, se dogananottun sibor bebsayune beta sajine loi loi somotkar. Ar 5500 tekke sibor judi tui 2000 tenga hoide, ekke logot logot 6000, 3500 tenga lam no, ba gorbo di. Data kreta sajinei nejeyon noi di. E hoide bhante se hoide ami ar sibor no diya. Ba semma mane so no sunile no togadon. Ei dhormo hodayo. Tomar jodi dhormo gyan no thai de oi, ekkere oide dokke gyan no thele thugiba, sini durile. Ekkere gecche gecche oide dokke lage. Hintu sottoan jodi jachai bachai goro de asole no. Se gunan lagibo ni, ekkana sen orjon goro. Se orjon guribatte upasok hotte ekkan sadharon dayokor ekkan montobbo hoda holo. Pap punyo phol age na nei, sorgo norok age na nei, ihokal porokal age na nei, bohu manyor ei bisoy lonei bitorko. Siyen aro hoide Buddhor upodes mote mittha dristi. Te ei Gotti Bidya Sutro uggo age. De, iti butto goda ai. Siyot otte he bhikkhugon ukko dugottun mukti kami. Sil somadhi progga onusilon gotte, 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 gotte prothom dhyan, ditiyo dhyan, tritiyo dhyan, choturtho dhyanot udilegoi. Poilledi te jokkene purbo nibas gyan lab gore. De, purbo nibas gyanan olode, purbo nibas gyanan olode hi? Ek jormo, 20 jormo, 100 jormo, 1000 jormo, 1 lokkho jormo, 1 koti jormo enik gurinei. Songbottor kolpo, bibottor kolpo, songbottor bibottor kolpo. Enik guri siriye guri purbo nibas gyanan jodi jatissor gyanan oide oi, te degede bole iyot ei jinghanit suacche bo nangan hi, hi elo ai. Te tui Hon hoja hon gutti. Ami bekkun ekko hoja hoja gutti gutti no agi ni. Agono, hon hoja hon gutti, to nangan hi nang? Te tui dol ele na bedo gele, mane ejing hani anai. Do gelo na bedo gelo? De, te tor ahar hi? Mane amar prodhan ahar hi? Bhat noi ni? Amar prodhan ahar olode bhat. Bele bhat. Te se ejing haniyan tor suk huddur elo, duk huddur elo? Mane suk huddur peyo, duk huddur peyo? Tomar ayus kal huddur elo? Siriye guri te dege. Honna degede? Jattun jatissor gyanan lab oye age, tribidya lab gocchon. Bhikkhu ok ebong dayok dayika ok ba debota ok. Iyan bole tara poille degon. Ekke serial guri soto noi, hajar noi, lokkho noi, koti noi, osongkho osongkho jormo hobor pande. Serial guri. Iyan aro hoide je jatissor gyan ba purbo nibas gyan. Ei gyanan jokkene utponno obo, obidyare dhongso gurinei bidya utponno oi, ondhokar dhongso gurinei alo utponno oi. De, jokke utponno obo, opromotto songjoto sroddha gurinei tara aro chesta goron. Chesta gotte, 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 gotte se poredi suti utpotti gyan lab goron. Suti utpotti gyan hi? Sadharon chokku, sadharon dristire uttinno oinei, bisuddho dibbo chokku loi sei dhiyani une, sei gyani une, sei tribidyadhari une hi goron? Sei poredi degede sottogon jormo odon, abar mrittu or, jormo or, mrittu or, mrittu one abar jormo lodon. Jormo oyei mrittu or, jormo lodon. O, hono hono jone lodonne hino hule, hono hono jone lodonne uttom hule, hono hono jone suborno, hono hono jone durborno. Keo keo sugoti, keo keo durgoti. Iyen ekke poriskar guri degon. Te degi dugoi, o, jigun bole norogot, preto logot, osur logot, tirjok logot jormadon. Age siyeni. Tumi norok hoda bad do, tirjok prani do agon, o? No agon ni? Agon do. Mane jinghan ekkare tumi ijeb guri so, hitte durlob. Ami agede olode songsarot mule hudukkun hoyonge. 820 koti, bejo oi pare, hom oi pare. Ijebe ai de. Bana toma ei mal suri, onno hono prani hoda no hong. Septic tanki to paina gorot bichiri hoda. Je pokkun jorman, o, sei pokkun, hajoro pokkun, ijeb guri so, so. Hoi 800, hoi lokko koti ole hudunye. Hudu aro onyo onyo pigire hudu, mach hudu, o, ui pok hudu, nanan babotte prani no agon ne. Te se prani jogottan dinei sele male manuj gulo dok guri dok. Gai gai hobor pai do asole manusso jonmo durlobbe oi. Ami do mone guri de ba mane jinghani idu thakke oi durlob. Noi si, kothin si, agatte si. De, iyeni babile pai. Te digir ode te degonde, dibbo sokko, soti utpotti gyan degonde. Jara sari upaye porodondoi, tara asole jeda thakke hiyedi pap gocchon, mone mone pap gocchon, hodadi pap gocchon. Sigun Buddhadi gyani guni mohapurushgunore sanghatik guri gobon. Ekkene prochur goba gobi oi. Ene somajot oi, adamot oi, gorot oi, doganot oi, madot oi, gadot oi, okodot oi. Aro ekkene siyen hudu nejon Facebook-ot. Ho? Facebook-ot nejon, Facebook-o somaj olode goda pittimiyot loi. Amar do tomar do tomar idu hi hon be, monatek somaj do sigon. O, tumi jokkene Facebook-ot hono ekkan bisoy harap ok gom ok ai, se bisoy diba goda pittimi somaj loi de milon oi gelo goi. Te jiyeni don jiyeni goron siyeni do ama jatto dhormoan. Iyen do hono gom ijebe mulyan no guriba, mulya jangaba. Songsare ajodon, songsare deger, sigon guri ekko khudro jat, dibe guri manuj, siguno song nei, bong nei, dhormoyo no manon, tara tareyo thik nei. Iguno dokke niskristo, niso pittimit nei. Iyen ami pittimi songsaro sidu focus gurette. Laj gore para to siyen de. Toma goro hoda mannye je je hoi de nahi. Goboni hoda ani no hode noni. Te ek goro manuj ijebe siyeni te hole do laj gore goi je. Mulya jangabar. Bektigoto bhabe ade. Siyeni abar support-o no gorong mui abar. Mannye dileyo mui siyeni mana gorong. Dile gomani do, harapani no do. O. Tene kore ne goda harap ijebe ami porichiti lab guri. Jiyan hoide amar lai khoti, omongol, ebong gom soge no seba. Gom soge no sele, bojong soge sele, gom hissu aja no goccho songsarottun de. Te iyeni ni gurine degon bile. Honna jara mone goro Buddhadi gyani gune tribidya lab goron, harap jagat jande sigun harap hoda hoi, Buddhadi gyani guni mohapurushunore jigun ohoda hon gobon. Mittha dristi somponno, mittha dristi kormo goron. Ei igune bole mrittur poredi durborno onnoi, durgoti prapto on ebong hino hule jorman oide sigun. Oi jibe tribidya oi, suti utpotti gyan jattun oi sibe degede. Tar poredi jigun ekkere tomar sorgot, Brahmologot, raja hule raja, dhoni hule dhoni, dol manuj ecchon noi. Sugi manuj ek kothin sibor dan gurile sine jonodi. tara hiyedi, monedi, hodadi dol dol punyo kormo goron. Sigun mrittur poredi ek sorgot, manusso logot raja hule, dhoni hule, protirup dejot. Sigun protirup dejot jonmele habor sugor obab nei, hana dana obab nei, ghor bari obab nei, jaga jobin obab nei, dhone jone, mane sommane, tenga poje, bekkani ala jala jola bor. Jen ami tumi bekkune ei jabotkal sadhikar odhikar seye jir, manujor moulik odhikar seye jir, ei moulik odhikarani boron guri pan noi de jigun. Bujjo to? Ei punyo kormo ani loya. Hanna, honna, ui jara hiyedi monedi hodadi punyo goron, Buddhadi giyani guni mahapurushgunore bari gurine bahini goron, prosongsa goron, prosongsa ponchomukh, sommok dristi, sommok dristi mulok tara kormo goron. Iyen bole ekkan. Tar poredi jokke se gyanan utponno obo yo, obiddare dhongso guri bidya utponno oi, ondhokar dhongso gurinei alo utponno oi. De, tar poredi tara siyot opromotto jibon japon, songjoto, sroddhasil gurinei theba. Thakke, thakke, thakke chesta gotte gotte te asrob hoi gurinei onasrob jibon lab goron. Chitto bimukti, progga bimukti lab gurinei tarara kamo asrob, bhobo asrob, obidya asrob, dristi asrob niyara punorjonmo ekkere sej. E se tribidya dhari une, tribidya orohottune degonde hobor pande. Norok age, sorgo age. Tumi bicches joba no jo, hoba no mano agede. Kormo phol agede, tumi manile mano, no manile ne agede. De, accha, mui jodi tomare honge, tumi, ami ekdin okto ole muribong. Tumi bicches gele yo muribong, bicches no gele oi na noi si. De, belan udile dube goi, jen ami logo somajot hoi ar. Udile mane dube, siyen sotto na mitte hode, ekjone hoide, "Oh, bel hi dubi do. Baji thebo, baji thebo." Bicches jebani? No jeba do. Haron tar ekkan niyom agede, dubile, udile dubegoi. O, jonmo ole more. Kormoyo, gom kormo, harap kormo. Pap kormo, punyo kormo. Punyo kormo gorile suk oi, punyo oi, dugottun mukto oi. Pap kormo gorile pap oi, duk oi, dugottun mukto oi no paron sigun. Ei olode pap kormor sasti, pap kormor porinoti, pap kormor phol. Te indi tumi bicches jeba aide. Te indi kore jodi tumi dole gome dale bicches jo suk obo. Te last indi asole mui jiyen gobesona guri seyong, somaj olode ekko poribar dokke se. De, suge duge bala monde mui seyong ei jabot jiyen bastobota. Tumi toma goro manuchun hoj poba no po, gom poba no po, dugot purile, bipodot purile, je sigun siyan. More ekko ubasok hotte, dineng moge tara bajeyon hocche. Honna hocche baje tara ekko somajje. Ei se somajje bo diye hocche baje tara dineng mogore, noi, ham mare ar ta pogore ar ham mare. De, iun noi, ibe siyen udi jeyegoi tar pagana, somporko harap. Din din harap oi jalloi. Te ekko tara subakanki, tara olode umuk, sumuk, pori hodalo hi tui moro. To abore, to mare ba to bebore, tui je ei goror sei goror. Murile mane je to ma lagibo, to abe lagibo, to bebo lagibo, to bobo lagibo, to jibo lagibo de. Sibe sorboccho dile 500 tenga dibo de. Sele ki ekka guri sabo gidi. Murile je tui dhormo guri hebe, tenga undi hebe. Honna? Rog bedi ole je tui jebe de, asole oi se de. Poribar jen dokke somajje mone gore, sen dokke. Uggo praniye somaj, somaj hitte. Somaj lagede olode suge duge bala mondo, ade ar dora dori, suge suge duge duge ni guri thebatte. Te somajje mone gore uggo poribar dokke. De, mone goro ekotar suk hi? Udahoron dede uggo gom ukko bap, tar tinno puo. Tinno pore tinno ladi, mugor sigon sigon bajai di, put ibe bang, da mugor botte bangi. Tinno milinei de bangi so. Tinno bo selak, ekjon ekjon guri tinno bai no lak. Sei kahinir sikka hi olo? Sikka olode ekjon ole durbol oi, soj pan. Ekota thele baki no paron. Ekotai olode shokti. De, arekkan mone goro hotte udahoron sorup, toma adamot ghor ekkan puri jai. Ekkere baja bacche. Bekkune ekkum, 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 ekkum guri pani nejela. De, daba daba ai. Te neje nujoi pani dali dila. Jun guri agonan murila, murilo. Te siyanor sikkan hi? Ekotane sikka dede, somaj ekkan gore tulibatte, somaj ekkan rokka guribatte. Somaj ekkan rokka guribatte asole ekota proyojon, ekota dorkar. O, Gai gai judi te bana ek kumbo jedo se goro agunan mare parilun ni? No parilun ni none? Ejonotte ekota thana dorkar. De somajo manuchun bekkun ekota teyo. Mui do ekkene ama committee wasok wasi anore hongani. Tumi modok gurinei fire service-o bhumika an palon goccho ham gurile. Pani boron, pani boron. Jindi agun baje, prosikkhito fire service-o kormiuno dokke agun mare diba. Ar jodi durghotona ole male, prakritik durjog ole uddar goron oi do, sinikke tumi uddaror bhumika, sohojogitar bhumika rageba. Ekjone harap bebohar gocche, rag gocche, moitri pani loi dol bebohar guribatte gom hoda hobon. Mada thanda guri. Atte guri thik oi jabo goi. Moitri bebohar no gurile, gom achoron no gurile, gom hoda no hole, prosongsa no gurile, somporko ekkan, ekkan, ekkan sinno oi jabo de. Ekkan somporko sinno ole male bohu osubidettun tumi bonchito oi jabo. Senotte ekota Buddho-yo hoye suk, ekotai olode santi, ekotai unnoti, ekotai uttan, hoto noi di. Te ado tumi hoba, "Ara bhante tumi do bechchom oi jando." Asole mui bechchom noi. Tara hoje hoje Bono bhante birodhi, Progga bhante birodhi. De iyeni ekdom de mui asole sinikke na. Ejo porjonto je hono sinte gurile ham gurile, Bono Biharore mui bugot borene ham goronge, sinte goronge, hoda honge. Mui eto harap sitto no gorong, iyan ekkere bastobota. Agedi mui jen dokke bor bhanteunore sroddha somman gorob gorong, ejo porjonto se sroddha somman gorob rageyong. Iyan hoyto ba ekkena samanyo hiju, hoyto ba ekgiyemir karone, ragor karone, obhimanor karone, hono ekkan karone hiju ekka bechchom oye de ai. Mui hintu abar tara bechchom ole mui bechchom nei. Mui agediyo Bono bhante siccho, Bono bhante dokke sulibar chesta gocchong. Ikkeyo agong, agediyo elung, bobissotediyo them. De, te bekkunor prochesta ole ekkan dol, aro ekota, mane, subo buddhi udoy ok, mui siyen protiti dinot, redot, soda soboda kamona gorong ai de. Te indi mada no gameyo, eni je ekdin thik obo ai de. Hoda olode ekkena, bojong hoda no hoyo, bojong achoron no goccho, sigun hi mone guriba ni? Jigun tomar loi sot pode, gom pode sulibatte jene, sotto pode sulibatte jene, tomare nanan babotte ontorai, bodnam, kolonko, nanan babotte bebohar bada don. Tomar je hoj peye posaba dugun sodan no pan sigon okto. Osuk bisuk ole ole hutte ole je dono poran siji, hoto none tone gurine tumi habe por, se por, age por. Oi ni? Jadi madi susto obatte de. Ar sigun tumi hi gor, tumi susto manuj, ma babor bhumika palon guriba ni? Sigun osusto mone guriba de. Hoda bujjo do? Jigun bodnam gorodon, nanan babotte hodon, mone guriba de sigun olakke ma babor daitto palon guriba de tumi. Prosikkito daktor, nurse-o daitto palon guriba de. Sigun osukki, osukki. Tumi susto, prosikkito ekko nurse, prosikkito ekko daktor, gom ekko ma, gom ekko bap, dono poran siji hoi hoi gom guriba de tara. Ar jodi bhante no oile, tumiyo gom o, manjore gom mano gori, sen dol hoda se de. Ei bekkunor ei dol ekkan adorso gun gyan lab ok. Ecche je kothin sibor dan goccho, ei kothin sibor danor sufol jedokkani Buddho bondona gocche, protiti jormot tomar poripunno guri lab ok. Ihokal sukhomoi ok, porokal sukhomoi ok, ayu unnoti suk somriddhi boi ejok. Tomar hoj hoj peye po saba nadin pudin gorba gorbigun, lega porai, sikka dikkai, uccho sikkai sikkito oinei manujor moto adorsoban gyani guni manuj odok, sotputro, suputro, sukonya odok tumi oi paro. Bekkunor nirogi jibon, susto jibon, sugor jibon, dirghayu jibon, nirapotta jibon lab ok. Pittimit Bangladeshot ama ei Hilsa Dirangot jadi madi suk santi protistito ok. Buddho sason, porom pujjo Bonobhante onusason, din din uttor uttor unnoti sribriddhi ujjol alokito ok. Ei mongol kamona guri, tomare ashirbad prodan guri, dhormo hoda thum guri dilung.